Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkan cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja óilde 28 tarík, 12 mac, 2024. Toi yiántu dase uggúa murubbi sáfe 5-6 gónta age dase ekkán sual goijjíl. Yián dase ekkán ki hóbor uçí aiccé, Rohingya zubanor mazé hoói dibálla bóli hoil. Toi hóborgán uiththé dé dase 8 gónta age. Toi aññí dase bizi mazé accílam hísafe onorár muúntu házir ói no fari. Toi hóborgán óiye dé ARSA Freedom Soldiers bóli hoó Twitteror mazé zibá account asé, íbar mazé ekkán dase hóbor tuillé 8 gónta age. Toi yíanor mazé lekédde, hopefully, mani ummid gorídde zominottú, gronottú eriya kessú bála hóbor aibór asé. Toi aró lekédde yíanor mazé hóde hálot bilkúl hóraf solér. Hár uore? ARSAr uore no, Arkanor zominor mazé. But hóde for are the Buddhist terrorist goons. Hóde dehcotgor zibá niki zalem Mog bagi gundha ókkol asé, ítarar uore solédde hálot hóraf bicí. Hóde zominor hóbor mutafek, uroinna hóbor mutafek zominor hóde 100or uore dase antas gorá da, antas gorí faribá, hálak óiye dé, hon Mog bagi. Hóde thík asé, hóde hámicár dóilla hóde tuáñra añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla duar dorhás gorír. Tar dase Arkanor dase mujahed ókkolólla tuáñra dua goró. Motamuti hotá óilde abbar hoóir onoráre leká yíanor mazé murubbi sábe tulí dóijje de 8 gónta age tokriban. Añára ummid gorídde ki, zibá ARSAr Freedom Soldiers accountor mazé zibá lekóiya asé, íbaye lekédde, hóde ummid gorídde ki zominottú bála hóbor aibór asé. Hóde hálot bicí hóraf solér, ARSAr uore no, hóde Mog bagir uore, zalem Mog bagi gundha ókkolor uore solédde. Motolob larái eri gella hailla 27 tarikor din, yá aijja 28 tarik soli zargói. Aññí thaim no fai hísabe onorár muúntu házir ói no fari. Te hóborgán óiye de 27 tarikor. Cót háñta hañsí, cótanik hóde tuáñra antas gorí faribá, hálak óiye dé. Endilla mikká hoilé keniya. Toi bad baki ARSAlla dua goittó hoiyé. Toi ítara dase, ítarar torfóttu aijjó dase detail report uçí no aiyé. Toi endilla aró dase aññí thaim no fari hísabe no fai. Oinno oinno midiyar mazé bout zagattú uiththé, hon hon zagar mazé keén keén óiye dé yían. Toi bad baki onorá fúni faijjó dé óibo. Toi yíantu dase yían hoó foijjé dé, uggúa murubbi sábe dase sual gorí accíl, yíanolla bóli onorár muúntu hoi aiccóm dé. Kiyólla hóborgán uddá 27 tarikor, añár thaim loiyóre dase aijja 28 tarikot hoó forer. Toi arekkán dase endilla Kesse midiya zibá niki asé, íbar mazé kissú hóbor leikké. Hóde Mondor uttore zibá zalem Mog bagi asé, ibáre Arkan Rohingya Salvation Army tuwai tuwaiyóre hóde sáf gorér. Iín onoráre aññí banai banai hoóidde no, hóborottú sai sai onoráre hoóidde. Te aró éilla Arakan Rohingya Salvation Army zaga ba zagar mazé Mog fara ókkolor mazé Mog bagi, Mog ókkolore hoiyé dé ki, farailla Mog ókkolore, tuáñra Mog bagire honó racon fottor no diba, Mog bagir loi totaluk no goríba. Yián de asé Mog fara, Mog ókkolore huciyari diyé Arakan Rohingya Salvation Army. Endilla zodi tuáñra zodi Mog bagi, Mog ókkolore hoódde, tuáñra zodi Mog bagir loi totalukot goródde gile, tuáñrare de asé tuwai tuwaiyóre de asé cáñllang goríyum, en hoiyóre de asé ARSA ye huciyari diyé Mog ókkolore, Mog farar Mog ókkolore. Hode aró endilla hoiyé dé ki, Mog bagi ókkol hode ehón, mani, pablikor hoor fini firi de asé solafira goré. Toi hode tuáñra ki goríba, ínottú hode beci dure táiba, en hoiyóre de asé huciyari diyé. Te endilla arekkán kasse midiyar mazé leikké dé, hode Mondor uttore aziya 27 tarikor din diyan zagar mazé beci hótara gorí mukabela óiye Arakan Rohingya Salvation Army loi, zalem Mog bagi loi. Te endilla ziyán niki onora gella hailla 24 tarikor bidiyo ekkán gella hailla dekkíla, ARSA r torfóttu niyalai diyé dé. Bidiyo mani yiánor de asé Mog bagi ókkole ki lekér, hode ín hode pablik, baade de asé ar kessú volunteer police, hode agiyattú bazar gorí aiyér dé hoi leikké. Toi yiánor mazé hode kessú midiyar mazé foto yiánore aníyore tuli diyé. Hode, hode sadde, hode foto giya ziyán niki pablik ókkol ekka ekka ehón to Mondu odde buzi zon mazé gúrafira no goré. Tarfore tuáñra to pablikor gari buli ar pablikor gari yián niki ya, militarir gari, pablikor gari niki ya, tecarat deri. Te Mog bagi zottú beci mojje hísafe ítara pablik hoó deri ba. Te onora illa aijja fúnor Mondor mazé Mog bagi ókkol de asé beca beci Sangma di pablikor deres findiyóre de asé farar mazé góliyóre manúic ókkolor leis gorór hoódde onora fúinno. Ki nam hoódde, Naksi bútore mati diyé, íte hoiyé de fúinno né, añí to fúinni ya. Toi ere hóboror mazé leikké dé, Mondor uttore de asé fara fara gorí gór hain leis gorér hoiyóre leikké sirif. Toi zibá Naksi bútore uggúa mati de asé, Bosi Dangor, añárar elakar. Toi leikké dé sirif fara fara góliyóre manúicor zon fiti fiti leis gorér hoiyé dé. Toi íte arekkán banaiyóre ki hoiló? Hode Bangladecor mazé zine niki nara lagaiyó, yíanolla buli hode leis gorédde. Yían ítara telifón mari hoiyé dé óibo. Kiyólla ítara egana guccí Mog bagi asé dé óibo en eriya. Noite to hono hóbor no leké. Te endilla kasta midiyar mazé lekér. Hode beca beci aziya 27 tarikor din Arakan Rohingya Salvation Army loi ALA de asé beci hótara hótara mukabela ókkol óiye. Yíanor de asé sóiyi detail faile de asé tuliyóre aníbo hoiyé. Toi endilla gella hailla aró ekkán clip fúnilam. Azima Bocir hoóde íba eriya, e ar Islam Cá. Toi musulmani gora deri fuaindóre añárar decor mazé onora no dekóne, fottí zonoré to musulmani goraiyé. Toi musulmani gora hísafe dhaktor buli hoi nam diyé. Te aró endilla de asé e ar mazé e ki nam hoóde, Segum ne Raigum buli hoóde, hoi añára to no sini hísafe. Toi Segum ne Raigum hoóde fúna zar. Toi íte gella hailla de asé, Mondu odde Bosi Dangor manúicoré, endilla aikkafor manúicoré de asé nosiyot gorér, ítar hotá mutabek solibálla. Toi hás gorí Azima Bocir, mui honó edin hotá no zanom, baittá. 2012 mazé Arkanor maincóre, tui de asé aikkafor maincóre ziyán nosiyot dor. 2012 mazé engori duñrai duñrai haitte dé. Maiyafuaindóre tuoror kemor mazé de asé feri sáippa tuor ókkol estemal goríbolla diyé dé. Haçi haçi rasta rasta doriya doriya gorí felaiyé dé. Ar de asé zedún aikkafor foicá ola tuangor accíl, beggúnor de asé doriya hañsar mazé aní rifuzi bani félai aijjé dé. 2012 óite Saudit dhak diyóre gonsai ho bosór óiye. Ítarare de asé tuáñra koumor ektivistor namor mazé ham gorótto, koumor lidaror namor mazé Segum Raigum buli gorótto. E tuáñra ítarallá ki gorí di faijjó e foijjonto? 2012 óite baiththá sual. Honókkan gorí tori di faijjó de endilla asé tasé no honó? Te endilla táile hoiyóre yó, zodi nái de óite gile gallán bon gorí félo. Mog bagir dalali goríbolla fak zagat tákiyóre koumor muúntu bácon no diyó. Koumolla honódin ekkán bálai goijjó de nái, e Mog bagir dalali ódde, Mog bagir samsagiri gorí óiyore abas lamaiyó de baade. Toi Mondhúttu edún thiañ lofélaiyé, eén lofélaiyé, oón lofélaiyé ziín hoór. Aikká hoór, uggúa foicá olar Mondhú ódde Busidongor eddók manúic ódde di no faribóu. Ettóttor foicá ola. Ettóttor de asé businessman ókkol, builder ókkol. Toi endilla manúic únoré 2012 óite hondilla tongisor hálotor mazé raikké de beggín lofélai baade. Ki gorí faijjó tuáñra, ki gorí di faijjó? Tui zaga yíanor mazé, endilla situationor mazé, tui aziya aikká hon maincóre hona hole de asé nosíyot dor. Tuáñrar endilla manúicor nosíyotor honókkan zorurot nái, ítarattú Arkanot asé zunottu kiyólla hoi faron né? Tuáñrar maa, baf, bái, boin, soiddó guccíre de asé, janor hefazot goríbolla baár decór mazé tuáñra liya giyó goi. Tuáñra zeçé asó, eçé eçé loi giyó goi. Buijjó né? Arkanot asé de honnún? Zuún ehón asé de uún. Toi ítarattú honnán gorá foribó de, ítarattú rasta honnán dóra foribó de yían, tuáñrattú bare, tuáñra begairot ókkolottu bare, tuáñra añca feçonittu bare, ítara bála buzé. Kiyólla ítara asóli Ruáingga de tolla Arkanor zomin sibi dóri táki giyé goi de. Buijjó né? Tuáñrattú bare kabel elómdar ítarar fuain cáin ókkol banaiyé. Toi fuain cáin ínoré fonná foráiye de ítararé aholot de síyasi buddí dibolla. Ziín niki nizor fun basai no fare de manúic asé, nizor janoré basai no fare de, nizor janoré hefazot gorí no fari, nizor gaaré basaibolla, nizor dec félaiyóre dáiyore ar decót giyói de, ítarar buddí loiyóre Arkanot asé de uún no solé. Ítarattú hár dase siriyalor manúic ókkol asé, fuain, egana, guccí beggún asé. Te ítara bála buzé ziyán goríbo, yáni ítara buzé de. Tuáñrar buddí loi hone ítara no goríbo. Kiyá tuáñrar buddí loi o thaimor mazé goittó de, tuáñra zodi Arkanor mazé zai Mog Bormaye mare dotto zodi honókkan ítarar muúntu faro de no faro, tíyaita, yátoba ek golec faní hábai dita, muúntu tíyaiyóre maitte maitte órai no di sulat, ettór mazé tuáñrar hotá fúinto de. Tuáñra yá buddí dodde hondí? Hon hon decóttu fatta ódde nái. Zeilla azimma boci tará dere einla ariya. Te etolla ítara tuáñrar buddí loiyóre solibó de eçe bútore no. Yakkán. Ar Hazimma Bocir Bangladecór gúno tottú diya foitto de nosiyot Bangladecór gúnore. Te Bangladecór gúnore no dor, Arkanor gúnore diya foredde ni nosiyot ya. Nara lagaiyé de hoçé Bangladecót, nosiyot dódde hoçé Arkanot. Te Arkanot dibolla Arkanoré tái faijjón né, Arkanolla honókkan ham gorí faijjón né, Arkanot zai faijjón né, Mog Bormar loiyóre faros odde no faros tíyai faijjón né. Honódin eilla koumolla, koumor bodassór matá haittódde baade ar honókkan eilla bála ham gorí faijjódde asón né. Endilla tuáñrar uoror levelot tuáñra zibá niki ham diyé de zimmadar asé, ibáyó de asé ódde ki goijjé? Mog bagittú hórat maiggé de statement or mazé íbar namó asé. Endilla giyar, endilla tuáñra segum raigum ókkol. Te tuáñra ki ar dilla hotá hoibá né, bála hotá hoibá né? Ódde ódde Mog bagir torofdari gorí hotá hoibá deri. Añára to Rohingya zun asóli así, une to hono Mog bagir yíano Arkan gura furi zai faribó de, añára furi zai faijjum de. Honodin to hono Mogor tol loibolla no saiyum. Kiyólla hár thaimor mazé zedún, zeto sal, zeto bosór generation ókkol soli giyé, Mog hoóde ibá añárar théngor tallot de asé ki accíl de, furari accíl de. Saala cítkala añçile, saala accíl de, saala accíl de. E Mog de asé, azi añára Mogor tallot de asé, saala uintam niki? Siyasi ódde politician kuwalaiyóre de asé, siyasi ódde political loiyóre de asé, buddí dódde koumoré, Arkanot asé zunore. Tuáñrar dóilla híjara bointo, foriyar háñci háñci de asé zindigi goittó. Hóka zigói de Arkanot, zulum gorédde Arkanot, buddí dódde de asé foriyar háñci háñci zai, baár decór mazé zai. Endilla buddir koumottú dorhar nái. Hotá buijjó né? Endilla hotá ín fúnibolla dó tuáñrar koumottú ehónor mazé thaim nái. Koume buzí faijjé. Zedún Rohingyar activity goródde asó, koume buzí faijjé de ki hoór né? Ziyán Rohingya unity saá de, ei unity r mazé tuáñra unity ettefak yían no soó de yían koume buzí faijjé. Unity mani ettefak, ettehad. Bangladecót óiye de, Yiánor mazé honíkkar gal meliyóre cúkuriya goijjó né tuáñra koumoré? E zagar mazé koumoré aiyóre de asé bácon dódde. Honódin gúrat túra soijjíla né? Arkanot de asé lidar kualai, según ragún kualaiyóre de asé koumoré buddí dódde. Córom no táile fare de endilla. Nize ekkán endilla wad ar ekkán Arkanor mazé wad wad gorí faijjíla de endilla. Honódin ekkán zodi sobut dokument táito buli gal maijjó, gal maitto cúndor laito deri tuáñrare. Endilla behar behar gal no maijjó né, Allar waste. Koumoré tension no diyó né. Koumor halot beci hóraf. Koumor gán koume buzé. Hók aijjé de Arkanot, yián mone rakís.